Na fel, so mae hwn yn cael ei recordio wan, so croeso bawb i Clwb Sparci, sy'n rwan ar ddi Gwener, fel ydych chi'n cael ymlacio rhywun yr wrthos a gwylio rhywbeth yn ôl, a Megan Owen sy'n efo ni heddiw. Mae Megan yn gweithio i Brifysgol Bangor, a mae Megan wedi bod yn gweithio fo M-SParc am chydig o flynyddoedd, chos oeddech chdi'n intern, pan oedden ni'n adeiladu'r adeilad nôl yn 2017. So mae'n wych i weld chdi rwan yn dod yn ôl i rhannu hwn efo ni gyd. Mae gennym ni 45 munud difyr iawn a dwi'n rili edrych ymlaen i glywed gen ti. So drosodd i chdi, Megan, i Clwb Sparci yma. Pryna'n hawn da, sori am hynna, dwi'n methu ffeindio'r unmute button. Ond ia, fatha nath Emily ddeud, enw fi ydi Megan Owen, a dwi'n myfyrwraig PhD ym Mhrifysgol Bangor yn yr sefydliad dyfodol niwclear. A mae'r sesiwn yma heddiw yn ffocysu ar Egni Niwclear, sut mae'n gweithio, pam da ni angen o, a be arall fedrwn ni wneud efo Egni Niwclear. So, y cwestiwn gyntaf ydy beth ydy Egni? So, mae egni yn cael ei ddiffinio fel y gallu i wneud gwaith. So, fel arfer, rydyn ni angen ffynhonnell egni, so mae hyn yn gallu bod yn wbath da ni'n gweld o'n cwmpas. Lot ohonon ni yn gallu gweld pethau fatha'r paneli solar, pethau fe hynna, wbath sydd yn actually creu'r egni i ni. Mae hwnna wedyn yn gallu cael ei droi i fewn i egni trydanol, sydd wedyn yn rhoi'r trydan i ni, da ni'n iwsio bob dydd. So mae yna ddau fath gwahanol o egni, so da ni'n gallu cael egni adnewyddadwy, so mae hynna yn golygu egni sydd ddim yn rhedeg allan, da ni'n gallu cario ymlaen, cael yr ffynhonnell yna, so wbath fel solar neu wbath fel gwynt hefyd, neu mae gennym ni egni anadnewyddadwy, so mae hyn yn golygu ffynhonnell sydd am redeg allan yn y diwedd. Mae rhai enghreifftiau hyn, pethau fatha olew, so mae rhaid i ni sort of meddwl amdan hyn a trio wneud yn siŵr dyda ni'n defnyddio hyn yn ormodol lle, neu yn dibynnu arnyn nhw'n ormodol achos maen nhw am redeg allan yn y diwedd. So, y section cyntaf da ni'n sbio ar ydy'r matha o egni adnewyddadwy. So, ella da chi'n gallu meddwl am rei ohonyn nhw wan, sa'n wych sa chi'n jotio nhw lawr, ond na ni fynd trwyddo nhw hefyd. So, mae gennym ni pethau fatha solar, so defnyddio egni o'r haul. Gennym ni hefyd egni yn dod o'r dŵr, egni hydroelectric, egni gwynt a egni geothermal. So, fyddwn ni'n mynd trwy hein yn y slides nesaf hefyd. Ond mae hein jyst yn dangos yr amryw o wahanol dechnegau fedrwn ni ddefnyddio hefyd i gael yr egni adnewyddadwy yma. So, fel nes i sôn, mae egni solar yn defnyddio egni pelydrol o'r haul, a mae hyn yn cael ei drawsnewid i drydan. Mae egni gwynt yn defnyddio egni o'r gwynt da ni'n cael tu allan i droi turbin. Siwr da chi wedi gweld nhw lot o amgylch Ynys Môn yn y Caea. A mae'r turbin yma yn troi ac mae hynna yn creu trydan hefyd. Wedyn mae gennym ni egni dŵr, so mae hyn reit debyg i sut mae egni gwynt yn digwydd mewn ffordd, ond o dan y môr mewn ffordd, so maen nhw'n defnyddio egni o cerrynt y dŵr, a mae hynna hefyd yn troi'r turbines i greu trydan. Wedyn mae gennym ni pethau fatha egni hydroelectric, a un enghraifft da o hwn ydy yn Dinorwig yn Llanberis. So mae yna egni potensial yn cael ei greu, so mae'r llif dŵr o'r top o'r pwerdy i lawr i'r gwylod yn creu trydan, a da ni'n gallu defnyddio hwnna wedyn. A wedyn egni geothermal, so mae hein gorfod cael ei lleoli mewn llefydd sydd efo yr gallu i gael yr pŵer yma. So fel arfer
Maen nhw mewn llefydd lle mae o dan y ddaear, mae yna lot o pethau fatha magma, pethau fel hynna, achos maen nhw yn creu yr egni cynnas mewn ffordd, neu'r egni thermol yn y ddaear, a da ni'n gallu defnyddio hwnna yn y pwerdy egni geothermol i greu y trydan. So, yn symud ymlaen o hynna wedyn, mae yna hefyd egni adnewyddadwy fel dwi wedi sôn am. So eto, os da chi'n gallu meddwl am unrhyw fath o yr mathau yma o egni, drotiwch nhw lawr, ond da ni am fynd trwyddo nhw eto yn y slides nesaf. So mae gennym ni 4 llun o fyma. So yr un cyntaf ydy glo, wedyn olew hefyd, egni nwy, a ddwytha egni niwclear. So mae hein i gyd, fel nes i sôn yn cychwyn, yn gallu rhedeg allan, a da ni'n gallu gweld pam mewn ffordd, oherwydd fyddwn ni yn rhedeg allan o pethau fatha glo a olew, unwaith da ni defnyddio nhw gyd i fyny. So i ddefnyddio egni glo i greu trydan, da ni'n llosgi'r glo, a mae o'n gallu alluoru lot o pethau drwg mewn ffordd i'r atmosffer, so da ni angen gwatsiad am hynna hefyd. A wedyn egni olew, so eto yr un broses o llosgi'r olew i greu trydan. Egni nwy, eto llosgi'r nwy i greu trydan. A wedyn mae gennym ni egni niwclear, so hwn fydden ni'n ffocysu ar heddiw. A mae hwn yn defnyddio proses gwahanol. So mae'r broses o ymholliad neu ymasiad yn cael ei greu yn yr adweithydd i greu trydan. Fel arfer, y broses ymholliad da ni'n weld yn y Deyrnas Unedig a rownd y byd i gyd, rili, ond mae'r broses ymasiad yn cael ei edrych i fewn i a gobeithio gawn ni ryw pwerdau ymasiad no fuan. So, cyn i ni sbïo ar beth sydd yn dda am egni niwclear, da ni am trio dallt sut mae niwclear yn gweithio. So eto, os da chi wedi cyfro hyn yn barod yn eich gwersi gwyddoniaeth, plis drotiwch nhw lawr am sut da chi'n meddwl maen nhw'n gweithio, a wedyn gewch chi jecio nes ymlaen yn y slides. So fel nes i sôn, mae yna 2 broses gwahanol, so mae yna ymholliad neu fission yn Saesneg, ella da chi wedi clywed y gair yna o blaen, a mae yna ymasiad. So nawn ni sbïo ar ymholliad gyntaf. So beth sy'n digwydd ydy mae yna niwtron yn taro atom uranium 235. So mae hwn yn y tanwydd mae'r atom yma yn cael ei ffeindio. A wedyn wrth iddo fo daro'r uranium 235, mae o'n cael ei amsugno ac yn creu uranium 236. Ond dydy'r atom yma ddim yn sefydlog. So diolch yn hapus yr maint yma, so mae o eisiau hollti i fewn i ddarnau llai i fod yn fwy sefydlog. So wrth iddo fo wneud hynna, mae o'n alluoru pethau fatha bariwm a krypton, a fel arfer 2 i 3 niwtron arall hefyd. A wrth iddo fo wneud hynna, mae yna lot o egni yn cael ei ryddhau o'r adwaith yna. A'r egni yna da ni'n ddefnyddio i greu trydan, neu i greu yr pŵer da ni angen mewn ffordd yn yr pwerdau niwclear i greu'r trydan. So mae hwn yn ddiagram i ddangos sut mae'r adwaith yn wedyn yn mynd ymlaen i gario ymlaen, neu fel da ni'n galw fo yn y sector i greu adwaith cadwyn. So da chi'n gweld yma, hwn ydy'r adwaith gyntaf, lle mae'r niwtron yn cael ei amsugno, a mae o'n rhyddhau'r bariwm a'r krypton. Ond wedyn mae'r niwtronau yna wedyn yn mynd ymlaen i daro mwy o elfennau uranium ac yn cario ymlaen y broses tan mae'r tanwydd yn rhedeg allan. So mae o'n ffordd dda o wneud yn siŵr bod yr adwaith yn cario ymlaen mynd mewn ffordd ac yn defnyddio bob dim sydd yn y tanwydd. Wedyn mae gennym ni y broses o ymasiad neu fusion. So mae'r broses yma fel arfer yn digwydd yn yr haul. Dyna sut mae'r haul yn cario ymlaen bod. So mae yna 2 elfen o hydrogen trwm, so mae yna deuterium a tritium, a maen nhw yn cyfuno fe'i gilydd i greu elfen fwy, so helium yn yr achos yma,
a hefyd yn alluri'r niwtron. A mae'r broses yna o creu yr heliwm a'r niwtron fel hynna hefyd yn rhyddhau'r egni. So, proses dipyn bach yn wahanol, so yn lle ymhollti mae hein yn atomau sydd yn dod at ei gilydd, ond eto mae'r egni yn cael ei greu yn fyma. So, y broblem efo'r dechneg yma ydy bod o yn creu tymheredd, mae o angen adweithydd sydd yn gallu dal yr tymhereddau uchel ofnadwy yma. Os da chi'n meddwl am yr haul, mae'r haul yn seren boeth ofnadwy, so mae'n anodd iawn i trio cael yr un adwaith yna yn bod ar y ddaear. So, da ni fel gwyddonwyr yn Prifysgol Bangor yn trio datblygu deunyddiau i allu wrthsefyll yr tymhereddau uchel yma. So eto mae hwn yn broses reit ddiddorol i edrych arno fo. So wedyn mae gennym ni y broses ei hun o greu y trydan. So mae hwn yn ffocysu ar yr adweithydd niwclear sydd yn defnyddio yr adwaith ymholltiad. So hein ydy'r pwerdau da ni'n gweld yn yr Deyrnas Unedig. So mae gennym ni 9 gwahanol elfen i'r broses yma, so mae yna lot o bethau'n digwydd. So yn gyntaf mae gennym ni yr lleistr adweithydd neu'r reactor vessel. So hwn sydd yn dal pob peth sydd yn ymwneud â'r adweithydd. So yn fyma mae'r adwaith yn digwydd a mae hwn yn bwysig iawn hefyd. Wedyn, yn rhif 2 yn fyma mae gennym ni'r adweithydd ei hun. So hwn sydd yn dal yr adwaith ymholltiad. Yn fyma mae'r adwaith yna yn digwydd. Wedyn mae gennym ni yn rhif 3 yr gwialennau tanwydd. So hein ydy'r gwialennau sydd yn dal yr tanwydd uranium sydd yn cael ei roi i fewn i'r adweithydd i greu yr adwaith yna. Wedyn mae gennym ni yn rhif 4 yr generadur anwedd. So mae'r anwedd dŵr cynnes yn cael ei greu yn fyma, a mae hwn yn hollol bwysig i fynd ymlaen i greu y trydan. So mae'r anwedd dŵr cynnes yma wedyn yn mynd at rhif 5, sef y turbin, ac yn troi y turbin i greu pŵer mecanyddol. A wedyn yn rhif 6 mae'r generadur yn newid y pŵer mecanyddol yna i pŵer trydanol. So da ni'n gallu ddefnyddio fo fatha trydan. A wedyn yn rhif 7 mae'r pilonau ar gyfer trosglwyddo'r trydan. Mae'n siŵr da chi wedi gweld hein o gwmpas hefyd. So mae'r trydan o rhif 6 yn mynd i'r rhif 7 a dyna sut da ni'n cael ein trydan ni o ddydd i ddydd. A wedyn yn ôl yn y pwerdy, yn rhif 8, mae'r cyddwysydd. So mae hwn yn troi yr anwedd, mae o'n cyddwyso'r anwedd, so geith o'i ddefnyddio eto yn yr pwerdy. A mae rhif 9, so mae hein yn oeri'r anwedd, so mae o'n, os da chi'n cofio yn rhif 4 oedd yr anwedd yn anwedd poeth, mae o'n oeri'r anwedd yn rhif 9, so mae o yn yr modd mae o fod mewn ffordd i fynd yn ôl i fewn i'r adweithydd. So wan da ni am sbio ar yr gwahaniaethau o'r egni adnewyddadwy a adnewyddadwy, just cyn i ni fynd ymlaen i sbio mwy ar sut fedrwn nhw weithio efo'i gilydd. So mae yna lot o wahaniaethau, dwi wedi sôn dipyn amdanyn nhw, so enghraifft mae egni adnewyddadwy yn gallu cael ei ailgyflenwi, pethau fatha'r haul a'r gwynt, dydyn nhw byth am redeg allan, so mae hynna'n rili da. Ond mae egni adnewyddadwy am redeg allan yn y pen draw. So fydden ni mewn nifer o flynyddoedd, enghraifft, efo niwclear yn rhedeg allan o uranium, so da ni angen dechrau meddwl am be gan ni ddefnyddio a sut fedrwn ni atal y broblem yma mewn ffordd.
Mae egni adnewyddadwy hefyd yn dda i'r amgylchedd, so does ddim allyriadau carbon efo'r egni yma, achos mae o'n defnyddio yr amgylchedd i greu y trydan, so mae o'n defnyddio pethau fatha'r haul a'r gwynt i greu y trydan. Lle fydd egni anadnewyddadwy pan fy'n llosgi pethau fatha glo, nwy a olew, mae yna allyriadau carbon sydd yn reit ddrwg i'r amgylchedd mewn ffordd. Ond y broblem hefyd i egni adnewyddadwy ydy bod o yn egni ysbeidiol, so mae o'n intermittent, fedrwn ni ddim dibynnu'n ormodol arno fo, achos da ni mond yn gallu cael yr egni yma os mae yna wynt neu os mae'n heulog, be da ni fod i wneud os dydy hi ddim yn chwthu neu dydy hi ddim yn heulog, enghraifft. Ond yn gyferbyniad i hynna mae'r egni anadnewyddadwy yn ddibynadwy, so da ni'n gwybod fedrwn ni losgi yr olew neu'r nwy neu creu yr adwaith niwclear hefyd yn gyson, does a ddim ffactorau eraill da ni'n gorfod dibynnu arnyn nhw i gario'r pwerdy ymlaen. Ond hefo hyn hefyd, mae'n bwysig i sôn yn fyma, nes i sôn bod egni anadnewyddadwy yn allyru carbon, ond dydy niwclear ddim. So dyma pam dwi yma heddiw mewn ffordd i siarad am niwclear, i ddeud mae o'n dechneg lan sydd hefyd am helpu ni i weithio efo egni adnewyddadwy i wneud yn siŵr bod ni yn anelu at ein targed o cael zero carbon yn y Deyrnas Unedig, a hefyd wneud yn siŵr bod ni yn cael digon o drydan i fewn i'r wlad hefyd. So na i just siarad dipyn bach mwy am allyriadau carbon. So maen nhw'n cael eu greu pan da ni'n llosgi tanwyddau anadnewyddadwy, pethau fatha glo, fel nes i sôn yn y sleid dwytha, a mae allyriadau carbon yn cael eu greu fel yna. A pam mae hyn yn ddrwg? Wel, maen nhw'n achosi cynhesu byd eang i ddigwydd mewn ffordd. Maen nhw'n cynyddu yr cyfradd o cynhesu byd eang. A ella da chi wedi gweld, mae yna lot o sôn hefyd amdan cynhesu byd eang a sut fedrwn ni helpu stopio yr effaith neu atal o digwydd mor sydyn lle. So beth ydy'r broblem? So y broblem sgynnon ni ar y funud ydy bod egni anadnewyddadwy yn allyru carbon dioxide sydd yn cynyddu newid hinsawdd, ond bod egni adnewyddadwy yn ddibynnol iawn ar y tywydd. So mae'n anodd iawn i gael y balans rhwng y ddau. So ar un llaw, da ni angen wneud yn siŵr bod gynnon ni ddigon o egni, ond ar y llaw arall, da ni isio defnyddio technegau sydd ddim yn allyru carbon. So be fedrwn ni wneud i ddelio efo'r problem yma? So os da ni'n sbïo gyntaf ar yr graffiau yma, na i esbonio be maen nhw gyd yn feddwl. So mae gennym ni pethau fatha egni niwclear yn fyma, so ar yr echelin yn fyma, so yr echelin sy'n mynd i fyny, yr echelin sy'n yn dangos yr egni, mae gennym ni faint o'r egni sydd yn cael ei greu gyn y pŵer yma. So fel da chi'n gallu gweld efo egni niwclear, mae o reit gyson, mae yna lot ohono fo, a wedyn mae yna chydig o amryw yn y top yma, ond fel arfer mae o reit, mae yna lot ohono fo'n cael ei greu, so mae hynna'n rhywbeth da. Wedyn mae gennym ni yr un fath o graff eto yn dangos yr nifer o egni sydd yn cael ei greu, ond tro yma gen egni gwynt. So fedrwch chi weld yn fyma, mae yna lot o amryw yn y graff, so mae yna lot o ryw briga sydd hefyd yn golygu, neu sydd yn dangos pa bryd mae'n chwthu y fwyaf. So pa bryd mae'r turbines gwynt wedi gallu cael ei droi ymlaen i greu y pŵer yn fyma. Eto mae gennym ni yn arall yn fyma am egni haul, so os da chi hefyd wan yn sbïo ar yr echelin X, mae gennym ni yr misoedd, so yn y pen draw yn fyma mae gennym ni Ebrill,
So, o Ebrill i tua hanner y graff, mae gynnon ni lot o egni, a mae hyn yn cael I roi lawr i'r ffaith bod hi yn heulog adeg yma, so fysa hi'n fisoedd yr haf yn fyma. A wedyn mae'r egni yn gostwng yn fyma. So mae hyn yn cael ei roi lawr i'r ffaith bod hi'n misoedd y gaea, so eto yn ddibynnol iawn ar pa amser o'r flwyddyn ydy a faint o haul da ni'n ei gael yma. Wedyn mae gennym ni eto yr un fath o graff, ond tro yma I egni hydroelectric, a eto mae'r graff yn amrywio o fis I fis, a hefyd efo lot o briga eto, so mae'n dangos pa bryd rili oedd yr egni yma yn cael ei ddefnyddio ac yn gallu yn dangos bod o yn ysbeidio, bod o'n newid yn ddibynnol ar y tywydd mewn ffordd. So beth sy'n digwydd os da ni'n cyfuno yr dechnegau yma I gyd efo'i gilydd? So os da ni'n rhoi nhw gyd efo'i gilydd, fel da chi'n gallu gweld yn fyma, mae gennym ni lot fwy o pŵer yn fyma. A wedyn, dwi wedi sôn yn fyma bod solar a hydroelectric yn generadu'r nifer lleiaf o egni. So heina ydy'r rei sydd, does o ddim llawer o allbwn pan da chi'n cymharu nhw fo pethau fatha niwclear a gwynt. So mae niwclear a gwynt yn creu lot o egni a mae hyn yn rhai o'r technegau da ni rili isio cael yn y wlad lle. So dwi wedi rhoi cwestiwn yma hefyd, os da chi'n edrych ar y graff ar gyfer gwynt a niwclear. So os dwi just yn mynd yn ôl un, so gwynt ydy'r glas yma, a niwclear ydy'r gwyrdd. A mae yna cwestiwn sydyn I ofyn beth sydd yn edrych yn wahanol yn nhw. So os da chi'n cael amser I jotio hynna I lawr, fysa hynna'n wych. Ond ai ati hefyd I ddangos yr atebion. So dwi wedi rhaid mae egni niwclear yn sefydlog. So os da ni'n sbio ar y gwyrdd yn fyma, does am llawar o newid yn y plot. Mae o reit gyson, mae o reit fflat. A mae yna lot ohono fo hefyd. So o'r gwylod i'r lein yma yna, mae yna lot ohono fo. A dwi wedi rhaid yn fyma hefyd bod egni gwynt yn amnewid yn ddibynnol ar y tywydd. So da chi'n gallu gweld y briga yma fyma sydd yn dangos bod yr allbwn o'r egni gwynt yn newid fel mae'r tywydd yn newid a fel mae'r faint o gwynt sydd o gwmpas yn newid hefyd. So be allwn ni wneud I drio wneud yn siŵr da ni yn defnyddio'r technolegau yma I gyd a I gael allbwn da o egni neu ddigon o egni I bweru'r wlad. So yr ateb ydy I cyfuno bob un o'r technolegau gwych yma. So maen nhw gyd yn dda yn ei ffordd eu hunan. So mae niwclear yn dda achos mae o'n rhoi lot o'r egni na da ni angen unrhyw amser o'r dydd a ddim yn ddibynnol ar dim ffactorau allanol fatha tywydd. Ond fedrwn ni ddefnyddio gweddill yr egni annewyddadwy fatha hydroelectric, solar, gwynt a dŵr hefo niwclear I wneud yn siŵr bod ni yn cyrraedd yr gofyn am faint o egni da ni angen. So mae hein I gyd yn dechnegau sydd ddim yn alluri carbon a dyna da ni isio anelu at rili I wneud yn siŵr bod ni ddim yn cyfrannu at newid hinsawdd a cynhesu byd eang. So eto dwi wedi sôn yn fyma bod egni niwclear yn sicrhau bod egni yn cael ei eneradu'n gyson heb dylanwad y tywydd a fedrith gweddill y gofyn cael ei atab gan egni newyddadwy fel gwynt, solar, dŵr a hydroelectric. A da ni'n gweld hynna yn cael ei ddefnyddio yma yng Nghymru hefyd. Fel nes I sôn, mae hydroelectric yn Llanberis yn Pwerdydd Dinorwig, a mae gwynt, solar a dŵr yn cael ei ddefnyddio yn bob man yn y gogledd yn enwedig efo'r turbinau gwynt a lot o solar o gwmpas hefyd.
So mae weddill yr cyflwyniad yma yn siarad am be arall allwn ni wneud efo niwclear. So da ni wedi siarad am sut mae egni niwclear yn gallu fod yn fydd i ni yma. Ond be arall fedrwn ni ddefnyddio yr broses neu'r adwaith niwclear i wneud? So fedrwn ni ddefnyddio'r holl gynhyrchion wedi ynaradu o'r adweithydd niwclear am resymau gwahanol i egni. A yr enw ar hyn ydy cyd-generadu neu co-generation. So fedrwn ni ddefnyddio yr egni niwclear am trydan, fel da ni wedi sôn am. A fedrwn ni hefyd defnyddio'r egni yma sydd yn creu trydan i greu pethau fatha hydrogen. A fedrwn ni fynd ymlaen wedyn i defnyddio'r hydrogen yma mewn ceir newydd, so'r ceir sydd yn cael ei danwyddo gen hydrogen a pethau fel yna. Neu fedrwn ni ddefnyddio yr trydan hefyd i ddihalwyno dŵr môr, so i gael gwarad o'r halwyn o'r dŵr môr. Fedrwn ni hefyd defnyddio'r gwres o'r egni neu'r adwaith niwclear fel nes i sôn. Pa mae'r adwaith yn digwydd, mae lot o res yn cael ei greu. Fedrwn ni ddefnyddio'r gres yma hefyd am resymau gwahanol. So fedrwn ni gwresogi thermol, neu gwresogi prosesau, neu hefyd gwresogi ardaloedd. So fysa ni'n gallu defnyddio'r gres yma yn syth mewn ffordd i wresogi llefydd o amgylch yr pwerdy. Fedrwn ni hefyd defnyddio yr isotopau sydd yn cael ei greu o'r adwaith niwclear am gwahanol resymau. So fedrwn ni ddefnyddio nhw am pethau meddygol. So fysa hynna'n gallu helpu lot o'r ysbytau o amgylch ardaloedd o amgylch yr pwerdau. A hefyd am bethau fatha synthesis cemegol. So mwy o waith cemegol yn fanna hefyd i wneud. So o'r sleid yma fedrwch chi rili gweld bod egni niwclear yn dda i greu'r trydan, ond hefyd mae yna lot fwy fysa ni'n gallu wneud efo fo hefyd. Yn enwedig os da ni eisiau mynd ymlaen i fyw mewn oes sydd yn alleru llai o garbon, yn symud tuag at ceir sydd yn cael ei danwyddo gen pethau fath hydrogen neu'r ceir glân mewn ffordd. Mae hyn yn un step i wneud yn siŵr fedrwn ni gyfarfod y targed yna. So wrth i ni gyfuno'r dechnolegau yma i gyd, da ni wedi sôn am heddiw, so'r egni newyddadwy a'r egni niwclear sydd ddim yn alleru dim carbon dioxide. Fedrwn ni anelu at ein targed ni fel yr Deyrnas Unedig o ostwng ein alluriadau carbon a cyrraedd yr targed o net zero erbyn 2050. So diolch yn fawr i chi gyd am wrando, a dwi'n mwy na hapus i gymryd unrhyw cwestiynau neu unrhyw beth hefyd. Diolch yn fawr. Briliant, diolch yn fawr iawn i chdi am hwnna, Megan, difyr iawn. Os mae rhywun efo cwestiwn, gewch chi unau, os ydych chi'n gwylio hwnna ar y Facebook, roed o yn y comments yn fanna, neu gewch chi roed o yn y chat ar Zoom. Gan gofio, os ydych chi'n roed o yn y chat ar Zoom, fydd pawb yn medru gweld o ar y recording hefyd. Felly, mae'n roed o fanna os ydych chi'n hapus i pawb weld y cwestiwn. Megan, dwi'n mynd i roi chdi ar y spot chydig bach, ond dwi'n gwybod bod yna lot yn gwylio yn mynd i fod yn just cychwyn ysgol uwchradd na darfod ysgol isradd. Ti'n mynd i ddeutha ni be ydy dy rôl di yn sydyn iawn a sut nes di cael i fewn i gweithio yn y brifysgol? Ie, so rôl fi yn y brifysgol, fel nes i sôn yn cychwyn, mi ydw i'n myfyrwraig PhD, ond dwi'n ffocysu ar modelu deunyddiau sydd yn cael ei ddefnyddio yn yr adweithydd. So dwi'n edrych yn benodol ar yr arwisg neu'r cladding sydd yn mynd o amgylch yr tanwydd. So dwi'n modelu sut fedrwn ni wneud yn siŵr dydy hwnna ddim yn cael ei effeithio gan y dŵr sydd yn yr adweithydd. Es i Brifysgol Bangor i astudio peirianneg electronig, a wedyn ar ôl gorffen yn trydydd flwyddyn, nes i fynd ymlaen i gychwyn y PhD yn fanna hefyd.
So dwi wedi bod yn Bangor yn holl oes mewn ffordd, ond ia, mae yna lot o gyfleoedd da yn yr adran niwclear sgynnon ni hefyd. So ia, unrhyw gwestiynau am unrhyw prosiectau neu wbath o hynna fedrwn ni helpu, dwi'n siŵr. O, briliant. Diolch Megan, oherwydd mae hwnna'n swydd swn i byth di meddwl am pan o'n i yn yr ysgol. So mae'n ddifyr iawn hefyd i clywed am y swyddi gwahanol sydd ar gael. Jyst yma ar ein stepan drws yn Bangor a'r opsiynau sydd bobl hefyd. Briliant. Diolch yn fawr iawn i chdi a diolch i bawb felly am wylio. Dwi'n meddwl bod gen i ni'r cwestiynau, jyst checio'r Facebook. Na, da ni'n oce, gys i get away tro yma. Ond dwi'n meddwl oedd hwnna'n esboniad gwych iawn o be oedd Ynni Niwclear, felly diolch am hwnna. Ac os da chi di mwynhau, mae gennym ni 3 sesiwn arall ar y themau Egni i ddod cyn y gwyliau haf, a fydd heina yr 3 dydd Gwener nesaf am 12:00. So gobeithio fyddwch chi yn gallu ymuno efo ni am un o heina hefyd. Felly diolch yn fawr, a diolch yn fawr unwaith eto i chdi Megan.